RTS arvutusmeetod määrab jahutuskoormused lähtuvalt järgmistest eeldustest. Esmalt siis arvestatakse statsionaarseid perioodilisi tingimusi, nagu näiteks ruumide hõivatus, lisaks siis disainpäeva ilmastikuolusid ja kolmanda asjaoluna siis perioodilist 24 tunnist soojusülekande tingimusi. Jahutuskoormuste arvutuse juures arvestatakse ka kahe ajalise nihkega. Ühelt poolt soojusjuhtivusest rääkides tekib ajaline nihe siis, kui me vaatame massiivseid väliseid konstruktsioonelemente, nagu näiteks välisseinad, hoone katus, põrandad, ning teiselt poolt tekib ajaline nihe, kui soojuskiirgus muutub jahutuskoormuseks. Seda kõike võib lihtsa plokkskeemina kokku võtta järgmise pildina, mis pärineb jällegi ASHRAE standardist. Kui me vaatame välisseina elemente, siis need juhivad soojust, kuna temperatuurid siseruumis ja väljas on erinevad, aga lisaks sellele need elemendid talletavad ka päikeseenergiat, kuna iga pind omab massi ja materjalidest lähtuvat soojusmahtuvust, mis kõik tervikuna moodustab konstruktsiooni, ilmnevadki ajalised nihked olukordades, kus siis see soojus siseneb väliskeskkonnast sisekeskkonda. Enamik energiast, mis siis kantakse ruumi üle soojusena, ilmneb kiirguse ja juhtivuse kombinatsioonidest. Jahutuskoormus arvestab energia ülekande juures juhtivuse osaga ning kiirgusest tingitud soojus kandub üle ruumobjekti ümbritsevatesse konstruktsioonidesse ja sisemistesse viimistlusmaterjalidesse. Soojuskiirgus kantakse seejärel üle konvektsiooni teel nendelt pindadelt ruum objektile ja seda siis mingi aja nihkega. Nüüd sisemised koormused osalevad nii tunnetusliku soojusülekande kui ka siis peidetud soojusülekande juures ja see viimane peidetud soojusülekanne on tingitud mõistagi inimeste aktiivsusest mingis ruumis. See peidetud soojusülekanne osaleb koheselt jahutuskoormuste arvestamisel mingi konkreetse ruumi juures. Samas tunnetuslik soojusülekanne esmalt salvestub sisemistel pindadel ja seejärel kantakse uuesti üle soojuskiirguse näol ruumobjekti. Arvutusmoodul summeerib arvutuslikud jahutuskoormused selleks, et leida kogu jahutuskoormus igal disaintunnil. Ja seejärel valib lihtsalt maksimaalse koormuse selleks, et disainida jahutussüsteem. Pane tähele, et standardsete arvutuste läbiviimisel kasutab Revit tundide vahemikku kell 6 hommikul kuni kella 6 õhtul. See on siis nimetatud disainpäev ja mitte 24 tunnist ajatsüklit. Ja kuude lõikes ainult aprillist kuni novembrini ja lõunapoolkeral siis vastavalt oktoobrist maini, aga mitte tervet kalendriaastat. Disainpäev võetakse ilmastiku andmetest lähtuvalt siis projekti asukohast ja seda siis projekti seadete paika panemisel. Ilmastiku andmeid me vaatame mõne hetke pärast veel täpsemalt. Soojuskoormused arvutatakse enam-vähem samadel viisidel. Suurimad erinevused seisnevad asjaoludes, et mõistagi disainpäeva juures me räägime nüüd madalamatest õhutemperatuuridest, päikeseenergiate sisemis soojusvahetust ei võeta arvesse ning lisaks ei arvestata ka hoone konstruktsiooni soojusmahtuvuse efektidega. Negatiivsed soojusülekanded või siis soojuskaod, neid võetakse hetkelistena, seega vaadatakse soojusülekannet ainult juhtivuse baasil. Peidetud soojusülekandeid vaadatakse kui ruumobjekti niiskusastme asendusena, mida kaotatakse tingituna välisest keskkonnast. Kõige kriitilisem koormus, mille Revit arvutusmoodul esitab, baseerub siis disaini sisemistel ja välistel tingimustel ning ka infiltratsioonist ja ventilatsioonist tingitud koormustest. Ehkki päikesest tingitud efekte ei võeta arvesse, kui me arvestame öist või pilvist talvist päeva, siis Revit arvestab sisemist soojusülekannet inimestelt, valgustitelt ja seadmetelt. Neid lisafaktoreid on võimalik redigeerida. Ja seda siis juba Analyze Baan, Heating and Cooling Loads, baanil Details, valin mind huvitava ruumobjekti ja saan seejärel muuta väärtuseid, mis puudutab siis People ja Electrical Loads vastavate lisa dialoogidega. People ja Electrical Loads. Et mul on võimalik kasutada vaike väärtuseid default, aga saan siis need ümber muuta. Sellest samast dialoogist me ka jätkame. Nüüd, kus me oleme kokku pannud terviklikku hoone mudeli, me võime liikuda järgmisse etappi, et seda analüüsida. Olles avanud Heating and Cooling Loads dialoogi, me näeme General baani peal üldiseid projekti parameetreid. Ja need parameetrid mõjutavad otseselt siis ka soojuskoormuse arvutusi. Neid parameetrid saab redigeerida ka Manage baan, Project Settings ja Project Information. Tagasi Heating and Cooling Loads dialoogi. Selles dialoogis on sul võimalik seadistada parameetrid nagu
globaalne hoone tüüp, building type, lisaks hoone asukoht, location, üldine hoone jahutussüsteem, üldine hoone konstruktsiooni seadistus, hoone nulltasapind, ground plane, ja ka hoone infiltratsiooni klass, building infiltration class. Lisaks on sul võimalik määrata ka detailsusaste, mida sa arvutuse raportina tahad näha. Eelnevalt me oleme siis vaadanud ja diskuteerinud hoone tüübi olulisusest, lisaks ka hoone kütteventilatsiooni seadme valikust lähtuvalt ja ka ehitise konstruktsioonist lähtuvalt. Kuid arvutuste läbiviimisel on väga oluline ka selle hoone asukoht, paiknemine, sest asukoht määrab välised tingimused, nagu näiteks välisõhutemperatuur, õhuniiskus ja ka ASHRAE standardist lähtuva kliimaandmestiku. Kui sa soovid määratleda hoone asukohta, siis teed sa seda location realt ja rea lõpus klikid kolmel täpil. Nüüd kuvatakse location, weather and site dialoog. Projekteeritava hoone linna valimiseks on sul põhimõtteliselt kaks erinevat meetodit. Sul on võimalik valida see linn kas valides default city list nimekirjast või kasutada internet mapping service valikut ja see läbi saad kasutada interaktiivset kaarti läbi Google Maps teenuse, et siis valida asukoht. Kui vaadata sätet default city list, siis siin ei pruugi olla sulle sobivaid linnu, kuid sul on alati võimalus määrata siis laius ja pikkus kraadid. Juhul kui kasutatakse suveaega, siis tuleks valida ka kastike use daylight savings time. Järgmine samm on redigeerida jahutuse ja kütmise design temperatuure. Sa võid kasutada neid väärtuseid, mis siis on defineeritud lähimas ilmajaamas, sinu poolt valitud linnale, asukohale, või sul on võimalik neid redigeerida vese paani pealt, linnukene välja, use closest vese station, ja seejärel redigeerida siin toodud väärtuseid. Sul on võimalik lisaks määrata ka heating design temperature ning clearness number. Viimane väärtus on vahemikus 0-st 2-ni, kus 1 tähistab siis sellist keskmist nähtavust. Selle parameetri olemust on kirjeldatud ka ASHRAE standardis. Ja kui lühidalt kokku võtta, siis juhul kui ma kasutan parameetri väärtusena suuremat kui 1.2, siis tegemist on selge ja kuiva ilmaga. 1.0 on siis keskmine ja väärtus 0-st 0.8-ni on udune ja niiske ilm. Olles need väärtused paika pannud, klikin OK ja väljun dialoogist. Järgmisena tuleb paika panna ka ehitise infiltratsiooni klass. Sul on valida siin hüpikmenüüst nelja erineva võimaluse vahel. Ja need siis määratlevad, kuidas modelleeritakse väljast sisenevat õhku hoonesse ja seda siis lähtuvalt hoones olevatest leketest siis, ja, mis on tingitud näiteks akendest, ustest või siis kus konstruktsiooni erinevad sõlmed ühinevad. Infiltratsiooni väärtuste vahemikud, mida siis Revit kasutab, on toodud all järgnevalt. Järgmine parameeter, millega me peame arvestama ja seadistama lähtuvalt oma projektist, on sliver space. Selle all me mõtleme kitsaid alasid, mis jäävad näiteks kahe erineva seinakihi vahele, mis võivad muuhulgas moodustada ka näiteks sahte, kommunikatsioonide, torude, ventsüsteemi tarvis, aga ka õõnsuseid seintes. Need õõnsused lisatakse soojuse jahutuskoormuste arvutamisesse ainult siis, kui kindlad tingimused on täidetud. Ja need tingimused on siis järgmised. Eksisteerivad kaks paraleelset ruumi ümbritsevat elementi, mis siis piiritlevad selle ruumi. Lisaks sellele sinna vahele jääv ruum on võrdne või väiksem siin esitatud tolerantsiga, sliver space tolerance, antud juhul on tegemist siis millimeetritega, ning lisaks ruumobjekt on lisatud ka mõlemale poole sellest vaheruumist. Kui need eelnevalt tingimused pole täidetud, siis Revit ei arvesta ka nende tühimikega. Ja nende tühimike ruumobjektide ruumalad lisatakse suurimale kõrval paiknevale ruumobjekti ruumalale. Lisaks on sul võimalik määrata ka raporti tüüp, report type, mis siis määratleb raporti detailsusastme. Sul on võimalik valida kolme erineva raporti detailsusastme vahel, kõigepealt siis simple ehk lihtne, mis sisaldab üldinfot süsteemide, tsoonide ja ruumobjektide kohta. Seejärel on standard, mis laiendab eelmist raporti tüüpi, sisaldades muu hulgas siis ka iga ruumobjekti kohta käivat koormuste kokkuvõtet, ka ehitisest lähtuvat infot ning ka ruumi õhuniiskusest lähtuvat infot. Ja kolmas aste on detailed, mis siis sisaldab ka üksikute komponentide osakaalu tsooni ja ruumobjektide koormuste arvutamisel. Enne veel, kui nende põhiseadetega ühele poole oleme jõudnud, tuleb meil defineerida
nulltasapind, projekti staadium, project phase, kas kasutatakse ka sätet load credits, mis väljendub negatiivsetes koormustes, mis ilmnevad soojuse sisenemisel või väljumisel erinevate tsoonide vahel. Enne veel, kui sa arvutuse tööle paned, on sul võimalik minna paanile details ja üle kontrollida, et kõik sinu tsoonid ja ruumobjektid kasutavad sulle sobivaid sätteid. Ning lisaks, et siin ei kuvata ka veateateid, mis võib põhjustada ettearvamatuid tulemusi. Peale üksiku tsooni valimist on sul võimalik seda laiendada pluss märgist ja vaadata, millised ruumobjektid siia alla kuuluvad, vaadata selle ruumobjekti konstruktsiooni tüüpi, arvutusliku inimeste arvu ja elektri koormuseid. Sul on võimalik vaadata ka visuaalselt, kus mingi ruumobjekt asub, kasutades nuppu Highlight või lisaks ka Isolate. Kui sa valida ka sätte Analytical Surfaces, siis siin on võimalik nüüd valida üks konkreetne ruumobjekt ning järgida, millised füüsikalised elemendid seda konkreetset ruumobjekti piiravad. Sa saad isoleerida iga üksiku piirava elemendi, mida siis mingi ruumobjekti juures kasutatakse. Ja vaadata, kas mõne osas kuvatakse jällegi veateadet, et see enne arvutust parandada. Nüüd, kus kõik seaded on veel ka topelt üle kontrollitud, võime klikkida nupul Calculate. Peale arvutuse teostamist kuvatakse meile raport. Selle raporti sisu sõltub siis detailsusastmest, mille me eelnevalt valisime. Ma näen siin ka sektsioonidesse jagamist, kus siis on kõigepealt projekti kokkuvõtte, project summary, ehitise kokkuvõtte, building summary, seejärel tsoonide kokkuvõtte, zone summary ja ka vastavate ruumobjektide kokkuvõtted. Ja nii siis iga tsooni lõikes. Kui vaadata lähemalt, siis sektsioon project summary kuvab meile projekti üldinfo, projekti nimetuse, aadressi, asukoha, aga ka arvutusliku disaini kuupäeva ja ajahetke. Lisaks ka vastavad temperatuurid, summer dry bulb ja summer wet bulb ja ka temperatuuri talvelõikes, winter dry bulb. Need väärtused peavad siis kattuma sinu poolt eelnevalt määratud väärtustega. Nüüd sektsioon building summary kuvab infot ehitise globaalse tüübi kohta, building type, lisaks ka kogu analüütilise pindala, area ja analüütilise mahu, volume, aga lisaks siis ka kogu arvutusliku energiakulu, nii et maksimaalsed jahutuskoormused, peak cooling ja maksimaalsed soojuskoormused, peak heating ja lisaks siis ka vastavad õhuvooluhulgad, airflow, tsoonide kokkuvõte, zone summary, kuvab siis iga analüüsitud tsooni ühes sisendväärtustega, õhuniiskuse väärtustega ja ka arvutuslike tulemitega. Iga tsoon, nagu eelnevalt on mainitud, on jagatud siis omakorda ka ruumobjektideks ja nende ruumobjektide kohta me näeme eraldi seisvalt andmeid. Space summary sektsioon kuvab ruumobjekti analüütilise pindala ja mahu, lisaks ka koormuste sisendväärtused ning ruumobjekti tüübi, aga ka arvutuslikud väärtused selle konkreetse ruumobjekti kohta. Me näeme siin ka ruumobjekti jagunemist komponentide lõikes. RevitMap võimaldab sul käivitada soojuskoormuste ja jahutuskoormuste arvutuse, peale arvutust teostada muudatusi ja seejärel käivitada uus analüüs. Samas iga eelnev raport jääb sul alles. Iga raport omab selle teostamise kuupäeva ja nendele pääseb ligi projekti brauseris ja sektsioonis Loads Reports. Seeläbi saad sa minna väga lihtsalt eelneva raporti juurde ja vaadata erinevusi arvutustulemuste vahel, nii et neid raporteid ei ole vaja seetõttu välja trükkida, see ei kao mitte kuskile, vaid luuakse iga arvutusega uus raport. Üks konkreetne raport võib kasvada mitmesaja leheliseks. See sõltub siis omakorda raporti detailsuse astmest ja projekti mahukusest. Nüüd, kus me oleme läbi käinud põhiseaded, mis tuleb paika panna ja millised komponendid tuleb mudelisse lisada selleks, et me saaksime läbi viia soojuse jahutuskoormuse arvutusi, teeme veel ühe lihtsa näite, et seda esitatud paremini kinnistada. Sulgen selle raporti ja seejärel valin projekti, mida me oleme ka eelnevalt juba vaadanud. Niisiis, mul on lahti siin üks tühi Reviti projekt, kuhu ma linkin arhitektuurse mudeli Revit Links, Insert, Link Revit ja seejärel valin arhitektuur, Positioning, Origin to Origin ja Open. Olles selle lingi sisse toonud, kontrollin, et lingil oleks seadistatud perimeetrite tunnistamine, eks Properties aknas Edit Type ja seejärel Room Bounding linnuke siin sisse ja seejärel teal välja. Nüüd on mul vaja lisada ruumobjektid. Selleks lähen Analyze paani peale, valin siit töövahendi Space, klikin omakorda Place Spaces automatically, mis järel Revit lisab 16 ruumobjekti lähtuvalt arhitektuursest mudelist. Seejärel Close teatele. Selleks, et saaksin lihtsamini kontrollida ruumobjektide parameetreid, loon ma nüüd
ruumobjektide tabeli Schedules Quantities, New Schedule Quantity, Spaces, OK, valin siit Name, Number, Add ja samad parameetrid ka Room objektilt, Room Name ja Room Number. Klikin OK ja selles tabelis kontrollin, et minu arhitektuurses mudelis olev ruumi nimetus vastaks ka MEP mudelis olevale ruumobjekti nimetusele. Kui ei vasta, siis muudan ära. Olgu veel kord öeldud, et seda tööd lihtsustab oluliselt Autodesk Subscription keskkonnast allalaetav plugin Space Naming Utility, mis siis kehtib Revit MEP 2012 lõikes. Lisan spetsi tabelile ka veel ülejäänud olulised veerud, näiteks Space Type Add, okei. Okay. Arhitektuurse mudeli parameetrite veerud, Room Name ja Room Number ma peidan. Panen tähele, et minu ruumobjektid kasutavad hetkel ruumobjekti tüübina kõik Building väärtust. Kui lisada ka parameeter Condition Type, siis ma näen, et kõik ruumobjektid kasutavad sätted Heated and Cooled. Building sätted ma saan omakorda kontrollida paanilt Manage, Project Information, seejärel Energy Settings Edit ja ma näen, et Building Type on hetkel siis Office ehk büroohoone. Klikin OK, et nendest dialoogidest väljuda. Ma taastan korraks arhitektuurse mudeli ruumobjekti parameetrid Unhide All ja kontrollin, et ka ruumi numbrid vastaksid siis sellele, mis on arhitektuurses mudelis. Seejärel peidan need veerud uuesti ära ja nüüd huvitab mind Room Office 102. Valin veerus Building, klikin kolmel täpil, et avada Space Type Settings dialoog. Valin sellele ruumobjektile nüüd siit nimekirjast tüübi Office Enclosed. Vastavalt sellele ma annan sellele ruumobjektile kohe ka uued eeldefineeritud parameetrid. Kontrollin neid parameetreid, et Occupancy Schedule oleks Common Office Occupancy 8. Hommikul õhtu kella 5. Ning Lighting Schedule oleks 6.11. Ja Power Schedule oleks samuti 6.11. Kuna ma nüüd võtsin teissuguse ruumobjekti tüübi, kus on määratud siis ühele inimesele antav ruumi pindala, siis muutub sellega ka vastav väärtus spetsi tabelis, kui see kuvada. Lähen hetkel siit dialoogist välja ja lisan veel ühe veeru. Number of people add. Me vaatame siis rida Office 102. Hetkel me näeme, et inimeste arv esitatakse 6 koma kohaga. Kui mul on võimalik muuta seda spetsi tabeli seadetes, avan spetsi tabeli seadet, paan formatting, number of people, field format, sätte fixed ja rounding 0 decimal places. Okei, okay. Ja seejärel dialoogist ka välja. Nüüd kuvatakse inimeste arv ümardatuna täisarvule. Täpselt sama ma peaksin tegema ka ülejäänud ruumobjektidega. Anna neile õige ruumobjekti tüübi ja kontrollime ülejäänud parameetreid. Sulgen spetsi tabeli vaat ja vaatan uuesti plaani 1 meh. Nüüd järgnevalt ma kontrollin ruumobjektide ülemist perimeetrit. Selleks ma valin kõik ruumobjektid süsteemi brauserist ja kontrollin, et properties aken Apple Limit oleks seadistatud level 2 peale ja Limit Offset on see juures 0. Eelnevalt valitud level 1 ja offset 4000 oleks meile ka põhimõtteliselt vea teateid andnud. Kuid oluline on, et ruumobjektidel oleks kindlalt defineeritud ülemine perimeeter. Nüüd lähen Heating and Cooling Loads dialoogi ning Details paani pealt kontrollin, et mitte ühelgi ruumobjektil ei oleks vea teadet küljes. Seejärel klikin nupul Calculate. Peale arvutust saan ma kokku võtta siis tulemustest ja kontrollida nende vastavust projekti üldistele eesmärkidele. Sulgen raporti ja soovi korral salvestan ka näidisprojekti. Järgmise sammuna oleks mul võimalus ruumobjektid jagada tsoonidesse. Need on mul siin tehtud ja kui üle käia need ükshaaval, siis on ka visuaalselt näha, millised tsoonid milliseid ruumobjekte enda alla võtavad. Ja kui ruumobjektid on ära jagatud tsoonide vahel, siis mingile üksikule tsoonile on mul võimalik properties aknas määrata erinev teenindamise tüüp, service type, näiteks tsoonile 5 on valitud VAV, Terminal, Reheat. Olles paika pannud service type, lähen ma järgmisena Auto e-information, klikin nupul Edit. Ja siin määran nüüd, et Auto e per person on näiteks 2.4 liitrit sekundis ja Auto e per area on 0.3 liitrit sekundis ruutmeetri kohta. Seejärel OK. Nüüd valitud ruumobjektide juures, mis tsooni 5 alla kuuluvad, kontrollin, et inimeste arv People Edit oleks igas ruumis üks. Okei. Okay. Ja nüüd avan Heating and Cooling Loads dialoogi ja klikin taas Calculate nupul. Peale arvutusi kuvatakse jällegi kokkuvõte ja hetkel huvitab
just viies tsoon, zone 05. Siit tabelist ma näen, et maksimaalne ventilatsiooni õhu hulk, peak ventilation airflow, on 9 liitrit sekundis. Ventilation intensity liitrit sekundis ruutmeetri kohta on 0.3 ja see on see väärtus, mille me ka sihestasime. Samas, ventilatsioon inimese kohta on 3 liitrit sekundis. Meie aga sihestasime 2.4 liitrit sekundis, mis pole ju sama. Aga siin tasub jällegi meenutada seda, et RevitMap valib suurima võimaliku ventilatsiooni koormuse ning ei kombineeri oma vahel erinevaid ventilatsiooni koormuseid. Kui sa soovid aga saada ASHRAE tingimustele vastavat ventilatsiooni, siis sa peaksid esmalt arvutama ventilatsiooni vajaduse pindala lõikes, seejärel ventilatsiooni vajaduse inimeste arvust lähtuvalt. Liidad need kaks väärtust omavahel kokku ja jagad seejärel kogu pindalaga. Ja selle väärtuse võid sa seejärel sisestada auto e-information dialoogis vastavasse kasti, emba kumba kas siis esimesse või teise, näiteks auto e-per-ääri kasti. Selliselt parameetreid redigeerides on meil võimalik läbi viia erinevaid arvutusi ja neid arvutusi omavahel võrrelda, mis efekti omab mingi muudatus hoonele kui tervikule. Sellega võib selle lühikese näitega lõpetada. Nüüd, kus me oleme vaadanud, kuidas mudelid seadistada selliselt, et saaks läbi viia soojus- ja jahutuskoormuste analüüse, võiks just kui tunduda, et tehtud, et meil on täpne ülevaade iga ehituse komponendi kohta, millises mahus osaleb see soojus- ja jahutussüsteemide valikus. Tegelikult RevitMapi kaasatud arvutusmoodul ei vii läbi ehitise energeetilist arvutust täismahus. Näiteks üha kasvab LED nõuetele vastavad arvutus nõuavad ka täpsemaid ehitusmudeli analüüse. Üheks võimaluseks on eksportida oma Reviti mudel läbi GBXML formaadi mõnda kolmandasse tarkvarasse, näiteks eelnimetatud Train Trace 700 või siis Carriers Hub. GBXML file või siis pikemalt Green Building XML on välja arendatud 1990-ndatel, et võimaldada mudeli info jagamist erinevate programmide vahel. Ja seda siis just analüüsi programmide vahel. Seda kasutatakse paljude käed tarkvara tootjate poolt ja kui sa soovid täpsemalt infot selle kohta, siis võid minna järgmisele veebilehele. Kui sa soovid nüüd RevitMap mudelit eksportida GBXML faili, siis saad seda teha Application menu, Export ja GBXML. Seejärel kohatakse dialoog Export GBXML settings. Ja hoolimata sellest, et arhitektuurne mudel on sinu projekti lingitud, sellest lähtuv geomeetria eksporditakse samuti analüüsi tarkvarasse. See dialoog näeb üsna sarnane sellele välja, mida me oleme näinud ka heating and cooling loads arvutuste läbiviimisel. Juhul kui soojuse jahutuskoormuse analüüsid on teostatud, siis enamus parameetreid paanil general on defineeritud. Juhul kui sa neid arvutusi aga pole teinud, siis peaksid naasma selle video algusesse, kus nendest räägitakse. Seega tuleks kindlasti kontrollida, et need parameetrid vastaksid tegelikusele. Kaks parameetrit, mida analüüsi aknas me ei näinud, on export default values ja export complexity. Juhul kui export default values on valitud, ehk linnukene on vastavas kastis, eksporditakse inimeste, elektrikoormuste, valgustuse, spetside konstruktsioonide vaike väärtused. Rõhk on sõnal vaikimisi väärtustel, ehk siis kasutajapoolseid ülekirjutusi ei võeta arvesse. Juhul kui aga siin kastis linnukest ei ole, kaasatakse just kasutajapõhised väärtused. Export complexity jaguneb aga viieks erinevaks kategooriaks, mis siis mõjutab GBXML faili keerukusastet. Valik simple. Siin eksporditakse näiteks klaasfassaadid üheks lihtsaks avaks. Lihtsalt keerukusastet kasutatakse soojuse jahutuskoormuste arvutamisel, mistõttu see on parim valik. Järgmine, Simple with Shading Surfaces, see on sarnane eelmisele, kuid lisatakse ka varjutuse info. Valik kompleks. Siin all klaasfassaad seinad ja tahvlid eksporditakse mitme erineva avana, ehk siis iga tahvel on omaette ava. Valik kompleks with shading surfaces. See on sarnane eelmisele, aga jällegi lisatakse varjutuse info. Kuid samas tuleb rõhutada, et varjutuse pindasid, no nagu näiteks katuse eendid, et neid ei seota ühegi ruumi ega ruumobjektiga. Viimane valik kompleks with mullions and shading surfaces on jällegi sarnane eelmisele, kuid siin siis lisatakse ka vahepostid GBXML faili, nii et ka vahepostid võivad olla siis lisa varjutajad. Arvestatakse nende keskjoonega, paksuse ja paigutusega. Nüüd paan titles on sarnane sellele, mida me vaatasime jällegi analüüsi seadete juures.
Siin sa saad kontrollida ruumobjekti energeetilisi parameetreid, aga ka ehitise ja ruumobjekti konstruktsiooni tüüpe, sisemisi koormuseid, tsooni infot, teeninduse tüüpi, temperatuuriseadeid ja nii edasi. Saad samuti vaadata, et kõik analüütilised pinnad oleksid täpsed ning mitte ühtegi veateadet ei eksisteeri. Seejärel on sul võimalik juba klikkida nupul Next, kus sa saad valida, kuhu looda GBXML fail salvestatakse. Ja seeläbi saad sa seda faili juba kasutada. Kas selle GBXML failiga on nüüd aga ka lisatud mudeli terviklik info, mida sinu poolt kasutatav simulatsiooni tarkvara saab lugeda? Kahjuks mitte. Eksporditud andmestikus on suurim probleem ehitise konstruktsioonis. Nimelt Revit jagab suuremad elemendid, nagu näiteks põrandad või keerukad ruumobjektid väiksemateks polügoonideks või väiksemateks elementideks. See tähendab, et üks põranda element jagatakse mitmeks eraldiseisvaks põranda elemendiks ühe ruumobjekti piires. Revit Mapi kasutamise juures tuleb samuti tähele panna seda, et kui me kasutame arhitektuurset mudeli linki, et võib juhtuda, et väliste seinte U-väärtused antakse ka sisemistele seintele või siis katuseväärtused antakse ruumobjekti piiravatele vahelae elementidele. Kui sinu disainitav ruum aga omab keerukamaid geomeetrilise esitusi, no näiteks kumerad seinad, siis üksikute elementide arv võib kasvada sadadeni. See on üsna sagedane probleem, mis ilmneb, kui me impordime GBXML faili mingisse välisesse arvutustarkvarasse, kuna need kolmandad tarkvarad lihtsalt ei võimalda piiramatud hulka elemente kaasata. Seega peale GBXML faili sisse toomist kolmandasse tarkvarasse pead sa väga tähelepanelikult kontrollima, et tõesti ruumobjektid oleksid õigesti piiritletud õigete objektidega ja et midagi ei oleks kustutatud, vajadusel tuleb see siis sinna lisada ja uuesti defineerida. Importimise veateated võivad ilmneda ka siis, kui sa kasutad näiteks selliseid U-väärtuseid, mis langevad väljapoole eeldefineeritud piire. Ja need eeldefineeritud piirid on siis paika pantud sinu poolt kasutatava simulatsiooni tarkvara poolt. Tihti kuvatakse sellisel juhul ka veateade, kuid teiselt poolt võib juhtuda hoopis see, et seda GBXML faili seetõttu ei importita simulatsiooni tarkvarasse. Mistõttu võib osutuda vajalikuks, et sa katsetad kõigepealt oma simulatsiooni tarkvara lihtsama GBXML failiga. Need eelpool nimetatud probleemid on muidugi enne kõike loetletud seetõttu, et sinu tähelepanu sellele juhtida. Samas ei tasuks aga otseselt pettuda, sest meie eesmärk on ikkagi võimalikult efektiivselt infot ühest tarkvarast teise üle kanda. Seetõttu üheks olulisemaks töövahendiks, kui sa lood GBXML faili, on kindlasti sinu mudeli eelnev kontroll, et kogu geomeetria oleks õigesti sisestatud enne kui analüüse läbi viima hakatakse. Ja ongi aeg jälle kokku võtta siiani räägitu. Selleks, et me saaksime energeetilisi arvutusi läbi viia Revitis, me peame defineerima ruumobjektid ja seda siis lähtuvalt arhitektuursest mudelist. Saame omavahel linkida arhitektuurse ruumobjekti ja MEP mudeli ruumobjekti ja peame ka kontrollima, et kas nende vahel eksisteerib üks-ühene vastavus. Lisaks vaatasime erinevaid töövahendeid, mis võimaldavad meil ruumobjektide parameetreid muuta. Nüüd enne, kui sa saad aga projektist lähtuvalt valida mingid seadmeid, mida kasutatakse siis hoone ventileerimiseks, kütmiseks, konditsioneerimiseks või torude dimensioneerimiseks, peaksid sa läbi viima ehitise energeetilise arvutuse. Arvutuste parameetrite defineerimisel kindlasti ei tohiks sa mööda vaadata parameetritest nagu hoone asukoht, hoone paigutus, päikese suhtes. Need kõik võivad oluliselt mõjutada arvutustulemusi. Lisaks tasub rõhutada ka seda, et ruumobjektidest rääkides mitte kõik ruumobjektid ei pruugi osaleda arvutuses. Näitena on siin toodud kas või kahe seina vahelised tühimikud või šahtid. Juhul kui tellija nõuab aga kindlate standardite järgimist, nagu näiteks LED standardid, siis sa peaksid oma Reviti mudeli eksportima GBXML failiks ja kasutama mingit kolmandat tarkvara selleks, et viia läbi seal lisaanalüüs. Ma loodan, et sissejuhatavalt sai antud ülevaade, mis moodi saab Revitis läbi viia soojuse jahutuskoormuse arvutust. Mina olen Raido Puust ja kohtumiseni järgmistes videoseeriates.